Guten Morgen. Heute gibt es so ein kleines Anspielen von dem Empire. Das wird das Jahr ein weiterer DLC rauskommen. Freue mich schon drauf. Das Auto habe ich mal durchgespielt. Als Erstes muss man den Boss auswählen bei einem neuen Spiel. Der hat so Sonderfähigkeiten, die nur er hat. Mit dem hier habe ich schon gespielt. Nice choice. Let's get to work. Soy yo, Elvira Duarte. Hey, good choice. C'est ça, oui. So you're a boss now, are you? Das Ganze Hey, ist noch witzig. I'm your man. Easy choice. Yes, I'm Goldie Garneau. Try not to stare, chérie. Mit denen da hier konkurriert man dann allen zusammen. Good decision. Die muss man dann alle besiegen, für dass man eigentlich da das Imperium kann übernehmen kann. Salazar Reyna. Dean O'Banion. I'm your man, Frank Reagan. Daniel McHugh. So, sind wir da durch. At your Spielen tun wir jetzt mal mit dem. Gut. Es hat Maxim, auch so ein looking bisschen well. It's Rollenspielelemente good to drin. See you after so long. You too, Miss Hoffman. Please, Maxim, after all these years, Ella will suffice. I'm not your school teacher. I'm here as your friend, and I'm grateful for the invitation. Though I am in town with other business and I must press on soon. Which I appreciate. Drink? Martini with ice. Thank you. Business is booming, I assume? I don't like that word. Not in this town. Too violent, too accurate. But things are going well. I don't like to take any chances when it comes to gambling. Neither should you. Competition is only fun if you win. I did listen over all those years, Ella. Something went in, I'm sure. And I hear you have a protege of your own now. I'm so proud. What's his name? Robin? Ruben Esterhauser. He's a good kid. Sharp. Reminds me of myself. Then I don't need to warn you to be wary. Young men have ambitions. Your advice is appreciated, but unnecessary. Then why did you invite me here? For another perspective. Like how flipping a coin shows you what you really want to do. Whatever you tell yourself. If I was you, I'd make it my business to own the gambling in my neighborhood. No one makes a bet that you don't profit from. And do it quiet. No need for things to go boom, necessarily. Not unless they have to. Already in progress. Well, that's all you get for one martini. Apart from this, watch out for your protege. Students are impatient to become masters, in my experience. I'm a better judge of character than I once was, Ella. So. Jetzt wissen wir, um was es geht. Ab nach Chicago. Ja, dann machen wir doch das Tutorial. Welcome to Chicago. Let's have a look around. Gut, dann so und so. Passt. Mausrad, gut. Zielposition, Chicago check. is a dangerous place, and in order to survive, Also, you're gonna hä? Need to learn how to fight. Fortunately, I Eintreten. Know right where you can find Okay, so. This precinct belongs to Ronnie O'Neill. He calls himself the boss of the Meatpackers gang. His thugs aren't gonna know what hit them. Kontroll, okay. In Empire of Sin, combat is turn-based. The queue of characters waiting to take their turn is above, and the turn order is decided by a character's Ah, ja. Initiatives. Verstanden, verstanden, ist gut. Das muss ich jetzt doch nicht verstanden. Also drehen wir mal. Ah, hier ist ein Bösewicht, da muss ich erschießen. Hä? Dahinter ist ein Bösewicht, da muss ich auch erschießen. Dann würde ich vorschlagen, Gang in Deckung. Kannst du jetzt noch schießen? Gut. Jetzt. Was ist das? Doppelfeuer. Ja, Doppelfeuer The ist super. Action bar is below. In combat, you can move or choose an action from the action bar. Ja, ich wollte jetzt schießen, komm. Und jetzt mal schießen. Better get the hell with that. Ah, es hat mir nicht ganz mögen. Each character has two action points, or AP. Generally, each action takes one. Okay, ja. Bosses have unique abilities with special effects that unlock Ja, von mir aus. Also, drei Schuss, Single Action Revolver, Ruhe jetzt. Jetzt können wir mal etwas machen. Angriff. Komm, kill das Ding. So. Ah, jetzt ist irgendetwas passiert, hä? Und jetzt? Was kann ich noch machen? Das kann ich noch machen. Nachladen könnte ich auch noch. Ja, wir laden noch nachher. This is a promising development. Gut. Jetzt ist der dran, sehr schön. Using cover is vital to your survival. Cover is provided by the environment. Walls or Verstanden. half cover Ja, halbe represented Deckung. by a Ja, half shield. Verstanden. Also ja, ganze Deckung. Muss daher. Sonst kann ich ja nicht auf den Typ schießen. Ah, muss reichen. So, und jetzt. Ah, jetzt sind wir nur eh Schuss, weil der andere immer schon zu wenig von dem Zeugs da. Gut, schieß mal. Also ist alles, was du triffst. Oh, das ist jetzt aber schlecht. Mit einem Gachen prügeln. Wie viel Schaden macht das? Ja, komm, wir machen einen Doppelschuss. Ja, geht ja. I live to fight another day. Ah, jetzt haben sie einen Nagelschläger. Der macht vielleicht Schaden, das ist gut. Beute nehmen. Interessant, ja. Und weiter geht's. Attacking a racket in a precinct you don't own sets it to the ransacked state. You want to own this racket? Well, you're gonna have to take out the safe. The Verstanden, gunfire verstanden. Attracted some of the local criminal talent, and they're looking for work. As your empire grows, you'll gain access to bigger and better hired guns too. Okay, Nora Quinn Arzt. Oh, kann ich nicht Nora kann ich aussprechen. Und, Ja, komm. Of course. Notice that your crew members have a take, their price for working with you. The take is based on a percentage of your total earnings. In general, gangsters range from professional hitmen to shockingly wayward. Gangsters also have You'll find gangsters looking for work out in the world. Ja. Now, Ist hire gut. Your second crew member. Ah, die muss ich auch nehmen. Bao Chai. Also komm. Okay. Now you've got yourself a squad. Just in time, too. It just so happens Ronnie's got a brewery close by. Let's Also, take it out. Zoom out rauszoomen. To the world map to see where it is. From the world Ah. map, you can see who owns what. Right now, this is Ronnie's pre. Gut, müssen wir daher. Ah, okay. Ich bin hier, dann gehört das, dann gehört das. All right. Who's that? Your history. Oh, Scheiße. Right. The meatpackers were expecting you. Hopefully, they've also expected their funerals. Let's take them. Okay, jetzt müssen wir die ausschalten. Da ist einer, 80er, 80er. Gut. Kann ich zuerst schießen? Und dann in die Deckung. Angriff. Waffe wechseln. Wieso ist der zweite? Nein, ich will mit. Was ist denn? Die da? Schnorren Quinn meine. Ah, die ist dran. Hä? Okay, was kann die? Hier habe ich nur 15%ige Chance, hier habe ich eine 45%ige Chance. Das ist nicht so toll, hä? Abbrechen. Du kannst du dich bewegen. Zuerst komm mal daher. Oh, jetzt kannst du nicht mehr Hey, let's schießen, do it. Was? Bist du mir etwas zu nützig? So, also, dann mach du wach. Du kannst Feuerstoß und Fegen. Und Schlägeln. Ah, und Granaten. Oh, das ist vielleicht übertrieben, hä? Komm, wir machen Feuerstoß auf 1060, 2, 3, ja, 1060, der da. Ah, Jesus Gott, hast du nicht getroffen. Kannst du nicht mit Deckung? Schade. Jetzt müssen wir den mal ausschalten, da 90%. Das sieht nicht so schlecht aus. Ah, Reise schießt zurück. Ah. Was, er trifft nicht auf die Distanz. Und jetzt bin ich direkt dran. Gut. Also. Wackeres Mädchen. Also, der Gut. Du gehst jetzt zuerst in die Deckung, weil du bist so schnell wieder beschossen, wenn du Pech hast. Feuerstoß, Munition haben wir noch, 62%, das längt. Ah, 4 hat er überlebt, aber ich habe ja noch einen. So, du gehst jetzt den, wir gehen jetzt den holen, 100% Chance. Dass du nicht triffst, nicht schlecht. So, dann ist da nochmal die Faust. Ich hab mit so einen Tennisschläger gefunden. Okay. You're gonna need more than a few guns to take out Ronnie and his guards. Luckily, the black market's got everything you need. Open the black market by selecting the shop icon at the top of the screen. Okay. Da. Now that you're in the shop window, it's time to get yourself some provisions. If you've got the cash, you can pay to get a better weapon here, or wait for one to drop in the loop. Check the stats and effects of any item in the shop in the right window pane. If you want a recommendation, you can't go wrong. Können Sie etwas kaufen? Okay. Was muss ich kaufen? Das da. Und wie viel Geld habe ich? Wo sehe ich das? Geld hier. Verruf, Geld. Also das als Medipäckchen. Kaufen, gut. Da. Ah, den vermag ich nicht. Spannend. Also, den vermag ich. Ah, das ist nicht so eine Rüstung. Ah, das brauche ich nicht. Also, das wäre jetzt ja. Okay. Verlassen Sie den Shop. Shop. Schließen. Gut. Kann ich jetzt noch den Charakter anpassen irgendwo? Ganz gut. Also du hast... Was ist nochmal Pistole? Was bist du für ein Anfänger? Ah, kann ich mir jetzt das reinsetzen? Du hast ein Medipäckchen und Granaten. Ah, da wird nur sehen. Okay. Du musst unbedingt eine Primärwaffe haben, das ist ja nichts. Kann ich da irgendwie die Charaktere blättern? Boss bin ich. Mädchen, gut. Das andere Mädchen. Und da noch bessere Munition auch schon. Ja, okay. Gehen wir mal davon aus, das Tutorial. Schaffbar ist mit den Möglichkeiten, die ich habe. Ja, ich will. You need to move into cover. Breweries are well guarded, and this is a tough fight. Okay. Also sind wir jetzt 1, 2, 3, 4, 5 Typen. Und wir sind zu dritt. Das ist schlecht. Was kann ich jetzt alles? Also Mädchen. Ah, da zeigt es mir sogar an, was die für Prozente hat. Gut, du schießt jetzt mal auf den, genau auf den. Das war schon mal nicht schlecht gewesen, hä? Die ist nicht so richtig in Deckung. Ja, du. Ja, komm, wir schießen mal so eine Granate. Boah, das tut weh ein bisschen. Was ist das? Okay, das machen wir. Verstärkung rufen. Take care of this. What? Ah, zwei Kollegen. Bodyguard, Angriff. Musst du noch zuerst irgendwo Deckung, vielleicht? Kannst du Deckung? Mal schauen. Wenn du jetzt hier in Deckung gängst, angenommen, so. Kannst du dann... Ah, jetzt kannst du nicht mehr schiessen. Das sind doch alles Pfeifen, ehrlich. Aber wenn ich also... Oh, hey, hör auf! Pfui aus! Böse! Ich bin doch noch dran! Oh, das war aber brutal gewesen. Bin jetzt ich dran? Darf jetzt ich endlich? Auf was schiessen wir? Auf welchen? Wo haben wir? Ah, müssen wir mal. Ah, der, 61%, ja, der. Ach komm, jetzt mit dem hat er überlebt. Okay. Du hast 4 Schuss, den du musst schon grad nicht so nachladen, hä? Nur 15%, 65. Also der ist jetzt voll mögen da. Was? Ah, no! Was bist denn du? Ja, ich muss jetzt da einfach ausschalten. Das ist ja scheisse. Er schießt dann noch zurück. Gut. Schön gehabt. Ja, jetzt. Mach mal einen Doppelschuss. Auf den da. Ja, das ist gut. Gut, wieder einen weniger. Du kannst du schiessen. 35% nur. Ja, aber du bist wenigstens einigermaßen in Deckung. Komm, mach das. Jetzt trifft der nicht. Der trifft auch nicht. Wer ist dran? Wer ist dran? Ich. Nahkampf. Wollte ich das? Wenn ich jetzt hierher gehe, kann ich dann noch schiessen? Nicht, hä? Interessant. Ah, der schießt zurück. Oder das Mädchen-Ding. Ach komm, du tust da bewachen, dass der nicht bewegen kann. Und du gehst mit... Ja, gang holen, dann kommst du da mal fort. Was 10? Du schlägst auch wie ein Mädchen. Habe ich dir einen besseren Schläger gegeben? Ah ja, komm, wir probieren. 26, das ist jetzt wohl umgegangen. Ah ja, gut, der hat so ein Dings. So ein Argumentverstärker, sieht man dem. Gut. Und da hat der andere Bodyguard. Komm, wir machen so Wache da. Wenn sich der bewegt, ist der kaputt. Boah, die schießen noch gut. We did it! Ah, Vorschlaghammer ist schon ein Argumentverstärker, ist gut. Und noch ein Schnaps. Blöre. Bäh. Great job. Breweries are critical to a boss's empire. This brew. God damn you, Zelnick! You know I'm gonna have to come down hard on you for messing with my rackets. If you're gonna talk shit to me, you're gonna do it to my face. I'll teach you some manners. You're about to learn how this city works. Ja. Picked up a new weapon in the loot from that brewery fight. And not a moment too soon. Here Ah, you'll will see our schön. active characters load. Ah, jetzt kann ich dem die This Schrot, is all of the das Schrot geben, das Currently, Geschrot. here you can see all of the weapons that your faction has Und available ah, die gehört and dem. which weapons your character can equip. Das, Each okay. profession is limited to certain Das ist weapon gut. types. Select a new weapon from Geld the faction hätten inventory wir, if you hä? want to equip it to your active character. Irgendetwas hat er noch erzählt. HP after a fight, you can use your doctor to heal up. Select your doctor, then interact with the character you want to heal. Sit-downs with another boss is serious business. They usually take place in a boss's racket, but they can take place in safe houses too. Zoom out to the world map to find Ronnie's safe house. Sind wir echt noch im Tutorial? Ah ja, ich glaub schon. Hä? Wo muss ich her? Wo ist jetzt der Typ? Wo bin ich? Ah, Botz Donder. Also der da hier. Krieg. Ja, Krieg ist gut. Passt schon. Aber wo bist du? Finde dich nicht. Muss irgendwo sein. Wo bin ich? Ich hab keine Ahnung mehr. Ja gut, wenn ich meine Fraktion nicht mehr finde. Boah, der ist auch das Tutorial so weit fertig. Kann ich das irgendwie auf den Boss zentrieren oder so? Auf Auswahl fokussieren so. Ah, okay. Der da? Kann ich das? Ah, kann ich nicht. Schließen. Ah, da. Ah, hier ist der. Ah, okay. Der geht daher, Jungs. Wieso gehst du nur da? Gotcha. Wir brauchen auch. Und jetzt gehen wir rein, oder was? Gespräch ausstehend. Ja, das machen wir jetzt noch. Das gehört auch noch Maxim dazu. Zelnick. I can't let this insult stand without consequence. I have half a mind to send you running back to New York. I'm not going anywhere, no matter what happens. Do or die, huh, Zelnick? Is that how you really want it to be? Because a war with me will end you. You Warum will ist es never so? beat me. It's not too late to kiss the ring. You're deluded. I'm doing the whole city a favor by putting you in the ground. I knew where this was going. I'm more than ready for you, Ronnie. Meh. Jetzt muss ich da. This is a Oh. boss battle in the literal On my sense. way. To win at this game, you need to be the last ones. By the Okay. way, if you get an enemy into a bleeding out state, it's worth putting them out of their misery. Perform a brutal execution. Ja, einverstanden. Machen wir das, tönt spassig. Also, wie viele Gegner haben wir? 1, 2, 3, 4, 5 und du bist der Boss. Boah, da müssen wir vielleicht etwas metzgen. Kann ich zuerst mit dir anfangen? Nicht. Mal, das könnte schon auch, oder? Zug verzögern. Ich will mit dir an. Dann halt nicht. Dann machen wir doch mal einen Feuerstoß auf. Kennen? Ah, nee, kein Feuerstoß. Du gehst. Gang in Deckung. Hast du vielleicht noch Granaten? Ja. Beobachten. Ja, beobachte das. Gut. Und dort einer kommt, der hast du ihn. Und da hast du ein Ziel. 90%. 90%, das ist dann vernünftig. Gut, da hat schon mal einen geschluckt. Das bist du oder was ist das? 45%, ja. Ha, haben wir schon einen. So, was macht ihr jetzt? Hä, hä, hä? Wollte ich mit dir am anderen Ort her oder was wollte ich mit dir? Kommst du schnell von der Seite? Ich könnte hier durch. Ich könnte... Ah, die schießt mir sicher dort, die andere. Ah, nicht passiert. Also jetzt kannst du schon nicht mal mehr irgend... Blöd, hä? Gut. Ah, der schiesst auf den grössere Treffquote, hä? Jesus, nein! Ah, du kannst schon wieder die Dinge rufen, da, das machen wir sicher. Die Kollegen sind gern gut. Der Ronny ist danach. Ronny, das ist gefährlich. Ronny macht das nicht. Was hast du? Das ist ein Gewehr. Du kannst schießen mit dem Gewehr. Auf, wenn wir auf Ronny schießen. Wir schießen auf Ronny. Oh, Ronny, das hat weh da, hä? Wir sollten eigentlich 100 Leben da. Oh, er liegt fast ab, der Cape. Was hast du? A BAR. Gut, du schießt. Ja, komm, du schießt mal. Auf Ronny. Gut. Da schießt auf Ronny. Wenn er schon da blöd da vorne steht. Muss ich dich flicken da? Ja, das ist gefährlich. Kannst du nur 35% für Ronny. Ah, vorher hast du daneben geschossen, jetzt wirst du wohl treffen. Oh, Ronny ist um. Ah, das ist jetzt Finisher, hä? 65, ja, ich muss auch die anderen gleich auch killen, oder? Ah, fuck me! Ah, noch dreimal und dann ist der ausgeblutet. Kritisch. Jungs, Jungs, Jungs. Also geht mal in Deckung, das ist kritisch beschossen. Kannst noch so schauen, das ist gut. Oh, das hat weh da. Lass jetzt. Ich glaube, die opfern ich, du gehst jetzt den finishen, fertig. I'm coming for you. That's just too bad. Gut, du jetzt, kannst du noch irgendetwas? Kannst du noch etwas? Nicht, hä? Gut, Erste Hilfe-Set. Uff, tun wir den da hier heilen. Gut, dann geht's dann wieder gut. Ah, dann kannst du auch schiessen. Sehr schön. Nummer 45. Ach, komm, wir tun gescheiter das machen. Da, Mädchen, was kannst du? 5%? Ja, nein, komm jetzt. Gesund bist du noch. Du bist noch Vollgas gesund, oder? Gang. Gang, da geh heilen da. Oder? Wache. Ist das der Bösewicht? Bollocks! Ja, du tust mal meinen Chef heilen, das ist auch gut. Ah, no. Ja, den noch heilen. So. Wenn ich jetzt den gehe holen, kommt das gut. I'm on it. Oh, mit ins Gesicht und das hat ihm nichts gemacht. Wer ist jetzt dran? Der? Der ist voll geheilt. Also ich brauche da Smack den. these punks. Oh. Ah, nichts gemacht. Was ist... Ah, Mist, da ist nichts dabei. Oh. Sobald ich mich bewege, hä, ist es vorbei mit spassig. Und jetzt ist zuerst dran der. Die machen all das auf Dings, Feuerstoß. Wirklich der gerade. Der vor dran. Wirklich der. Okay. Du kannst daneben schießen. Wie kannst du das? Also, wo bist du? Du bist hier. Woher kannst du schießen? Ja, du mal die da hier ein bisschen beschießen. Oh. Schießt jetzt noch? Ibersaurus. Ach Mann. Triffst du ihn? Triffst du den mit der Schrotflinte vor dir da? Tatsächlich. Das ist eine schlechte Deckung. Also. Wenn wir jetzt da schießen, dann haben wir hier eine 65-prozentige. Das ist gut. Dann muss ich nicht unbedingt die Deckung, jetzt ist. Ja, dir mit eurer Wache da. Moving in. Hast du das Ziel? 47, 47. 47 muss länger. Das hat fast gelangt. Die Wache unterbrochen, das ist gut. Da kannst du auf irgendjemanden schiessen. Auf den da. Schau jetzt, es geht einfach darum, dass du schiessest. Ah, das war nicht sehr erfolgreich gewesen. Und hier, Mädchen, schiess auf den. Feuer. Ach, echt. Du gehst den hier holen, der ist auch weg. Das muss lang, oder? Los. I'm on it. Komm, zack, bumm. Ja. Ah, gegen ins Gesicht. I'm coming for you. Also du bist der, genau, du musst schon nicht nachladen. 65, komm, schieß auf den. Sehr schöner Treffer. Sehr schön. Hoppla. Was habe ich noch einen? Noch einen. Du musst halt her mit. Und schiessen machst du auch nicht. Gang in Deckung. Und dann schau. Ah, du musst nicht mal mit schauen her. Kannst du dich selber heilen? Nicht, ja auch nicht. Oh Mann. Wenn ich jetzt mit dir daher gehe, kannst du dann noch schauen? Auch nicht. Kannst du... Ja, du gehst sie heilen. Balls! Das hast du gut gemacht. Du, jetzt kannst du noch... Ah, du musst nachladen, das ist... Oh. Du bist ausgeschießt. Gut, du... Jetzt angenommen, du hättest schiessen. Ah gut, 45 ist nicht so schlecht. Ja, 45 ist zu wenig gut. Ja. Und da schiessest du nur 35. Ja, du machst so, dass wenn sich der bewegt. Sehr schöner Treffer, sehr schön. Bei dir muss er eben nicht her. He? Gut, und jetzt, wenn du jetzt einen Feuerstoß gibst, dann macht das. Boah, das Zeug trifft nicht. Kannst du einen Feuerstoß geben? Das ist schon für nichts. He? Ah, mal immerhin. Und da, wenn jetzt du würdest schiessen, 35%. Gib ihm's! Yes, erstmal ist schon wieder daneben. Alles anfangen. Du kannst ihn holen. Okay, das sollte ihn killen. He? Gut. Sehr gut gemacht. Und jetzt? When you take over a precinct, you have four options available. Occupy lets you take over a precinct with all rackets in working order. The second raise options won't transfer ownership to you. Sack wrecks the place for the faction that owns the precinct, but keeps them in control. Natürlich will ich ihn besetzen. This is the precinct screen. You can get a good look at the state of your precinct from here. Looks like you've inherited. Ja. You can see how many racket slots this precinct can hold. Oh, auch das. Racket types. Speakeasies, breweries, Ja. brothels may not be your big earners, but they don't need much alcohol. Ja. Last, you've got loan Ja, sharks. ja, und Equipping available ja, you can see how ja, you've also ja, keep ja. Select a racket to see what kind Der of hört nie auf mit upgrades are Reden. available. Or equip a new racket if you've got an Also empty slot. Close the screen when you're ready. Was habe ich denn jetzt? Hätte man auch sollen zuhören. Das da hier ist eine Brauerei. Und das da ist irgendetwas. Ja, was kann ich jetzt? Absolut nichts, weil... Ah, jetzt habe ich Geld. Ah, mal, ich könnte etwas. Das muss sein, ein Bordell. Ja, das passt. Nochmals? Nein, ich will... Ah, das ist nicht gut. Zurück. Gut. Congratulations, you've got your first safe house. Ja, Like everything else, natürlich. Your safe house needs right Absolut. now. You'll need to do the legwork, but eventually you'll get an underboss to do your. Ja, das schaffen wir. So, what now? Well, that's up to you. Gut. Also. Ja, jetzt sind wir mit dem Tutorial fertig. In dem Fall mit dem Video. Merci vielmals für zuzuschauen.